vwala kot nou zwenn dan topik konversasyon pour sa Lendi le 20 Zanvye, ki osi larantre pour laplipar bann lekol dan Sesel. E dan topik ozordi, byensir, nou pou koz lo, byensir, sa size ledikasyon vi ki larantre, e nou pou vwar en pti pe curriculum 2025, Minister Ledikasyon, zot lenplimantasyon, byensir, e pour ed mwan fer sa ozordi bomaten, se Sekreter Prensipal pour Ledikasyon, byensir, nou tou nou konn li, Miss Myrna Elantin, ki'n zwenn mwan ozordi pour nou koz en pti pe lo la. Miss Elantin, bonzour. Bonzour, Carol. E mon ti a kontan profit sa lokazyon dir en bonzour spesyal bann direkter, direktris lekol, e osi bann ansenyan e tou travayer lekol ki'n pare bomaten pour fer fas avek sa nouvo lannen, 2025. Lot nouvo lannen, avek tou son defi, i annan osi bann bon keksoz ki i anmennen, me selman si nou pou tir laliny an pasan, lo 2024, ki mannyer ou pou dekrir lannen 2024? Well, 2024 in en lannen ase eksitan, ranpli avek bokou defi, me osi konman en minister, nou annan bokou aktivite e nou pe eseye, ansanm avek bann direksyon lekol, pour nou kapab anmenn sa ledikasyon ki Sesel i ti a voudre vwar. Me parey ou konnen, dan tou travay, i annan bann pwen for ek bann pwen feb, me pour sa lannen 2025, nou pare pour nou fer fas avek tou bann defi ki vin dan nou semen. Minister Ledikasyon i pa'n ganny eparnye, byensir, parey tou landrwa travay, tou minister, i annan bokou defi. Me selman, at some point, there is successful stories osi, ki bann minister, bann landrwa travay, byensir, i akeyir. E vwala, pour 2024 ki'n pase, 2025 ki konmanse ozordi, i larantre tou lekol? Non, Carol, anfet, pour primer, i premye e dezyenm lannen lakres. Apre, nou annan bann zanfan ki pe al P2 ziska P6. E segonder, ozordi bomaten, nou annan zis S1 ki pe antre. E la zot pou ganny lekol pour zot. Ah bon? Familyariz zot avek zot bann ansenyan, en zournen pour zot adapte en pti pe, konn en pti pe landrwa. E Mardi, demen, sa i pour bann manrmay ki pe al P1, nou pou vwar bann pti baba pe antre dan primer. E apre, S2 ek S5 osi pou antre, S2 ziska S5 pou antre demen. Demen. Donk, ozordi, en pti pe plis lo nivo primer, nou pou ganny plis zanfan lo nivo primer ki pou antre lekol. Savedir, PS, ou pe dir mwan, ler i ariv Merkredi, full house partou. Merkredi, full house, me mon konnen, kot lekol, Lendi, Mardi, nou pran li konman en full house menm. Yes. Me Carol, petet avan nou al pli lwen, mon ti a kontan pran en pti moman letan pour onor tou bann ansenyan e menm bann zanfan ki'n kit nou lannen pase e osi boner sa lannen. Nou swet lafanmir bokou kouraz pour kontinyen san zot bann pros. E osi mon profit sa lokazyon pour mazin bann ansenyan ki pe fer fas avek bann sitiasyon difisil, ki swa zot annan en malad, ki swa zot annan en pert. E en panse spesyal i al pour bann zanfan ki dan lopital Sesel, e menm bann ki pa dan lopital, ki dan lakour, ki pa pe rantre lekol ozordi, larantre ozordi ouswa demen menm sa semenn, nou anvoy en pti panse spesyal pour zot. E nou mazin zot dan zot lapriyer, malgre tou manrmay pe retourn, dan nou lapriyer, anfet, malgre tou manrmay pe retourn lekol, me zot, zot lo en lili lopital, swa dan lakour. Donk, en pti panse spesyal pour zot e osi lafanmir. Esey rekipere, byensir, e nou, byensir, nou priye ki zot retournen a tan. Byensir, kekfwa parey PS in dir, pa sa semenn, petet by next week, zot tou rekipere. Me bon, sak fwa larantre, si pa lapli, i annan bon pe zanfan ki fer fas avek en pe malad, toudswit i annan en pti flou, en pti lafyev, en pe keksoz, toultan i tonm de zour avan larantre. Sirtou, ben, nou swete ki zot rekipere a tan pour zot kapab ganny zot laprantisaz ki zot pe devre, parey PS in dir, i enn sa lannen ki bokou lenplimantasyon pou ganny mete. Si nou konmans avek, byensir, curriculum 2025, annou konmans o nivo primer, annou konmans avek nou bann pli pti dimoun ki sorti lakres, ki pe rantre dan P1, ou konnen, en letap sa, en transfer ki sorti dan lakres, i en nouvo keksoz, i en kalite curriculum ki zot in fer, zot kalandriye, byensir, pa pou tro parey letan zot antre dan premye. Nou konmans avek zot, ki mannyer pour zot. Byensir, adaptasyon premye semenn, mon konnen pou enn ki en pti pe dousman. Vwala, Carol, ler nou pe koz bann zanfan lakres ki pou bouz dan P1, i annan sa tranzisyon ki zot fer, byensir, avek zot bann ansenyan. Me nou pran li pti a pti, napa keksoz ki pou, mon kapab dir, ekstraordiner, ouswa en keksoz ki zot pa pou konnen. Labitid nou sorti from sa ki zot deza konnen, e nou anmenn zot, sa ki nou dir dan unknown. Me nou kontan bann travay ki bann ansenyan i fer an preparasyon, parey i dir ou, en ansenyan, i napa zis sa, i pa zis vini debarke la pour la, i annan bokou preparasyon ki ganny fer. E osi mon ti a kontan felisit bann manm direksyon lekol, bann ansenyan, e osi bann teacher assistant ki ede dan laklas pour fer sir ki sa tranzisyon i mars ase byen. Me nou konnen pou annan en pti pe plere, wi, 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 letan zot pe kit zot paran, me selman mon konfidan ki nou bann ansenyan i annan sa konpetans pour zot kapab anmenn sa bann zanfan. Nou konnen i annan sa bann pti experiential learning, nou sante, bokou zwe, me mon asire ki zot pou apresye keksoz ki nou annan pour zot. Me letan ou pe koz curriculum, Carol, mon profit sa letan pour koz en pti pe. Bokou travay in ganny fer dan lannen 2024, kot in annan sa revi nou bann diferan progranm skoler, nou annan bann curriculum teams ki nou'n met an plas. E mon kontan pour anonse, i annan trwa group ki'n fini fer zot audit. Letan nou dir audit, setadir zot in revwar bann pwen for, pwen feb, bann keksoz ki nou kapab tire, bann keksoz ki nou kapab mete. E i reste ankor en pe travay pour bann larestan group ki nou sipoze finalize premye kar sa lannen. E apre pour prezante, e la nou a kapab travay lo nou bann plan lenplimantasyon. Mon konnen i annan bokou lekspektasyon deor, me nou pa kapab fer en travay vit. Si nou anvi fer keksoz byen, nou bezwen fer avek en lapros aprofondi, metikile, mon kapab dir, e vwar bann diferan pwen for e pwen feb ki nou kapab amelyor lo la. E sa ki mon apresye, se lekip anba direksyon, of course, nou direkter zeneral ek zofisye prensipal pour curriculum. Zot in travay ansanm avek sa bann group preski lannen antye. E nou remersye bann lekol ankor enn fwa pour donn sipor sa bann ansenyan. Kot resers in ganny fer, travay in ganny fer an servan lekspertiz nou bann ansenyan dan nou lekol. So, nou bann ansenyan dan nou lekol ansanm avek bann lezot partener, bann lezot dimoun an deor, in vin ansanm, met latet ansanm pour vwar kote nou kapab amelyore, kote nou kapab rektifye bann diferan pwen. E petet eksplor posibilite anmenn nouvo keksoz, enser li dan nou curriculum. Nou konnen nou curriculum i deza lour, i ase lour, e petet regarde kwa ki nou tire, kwa ki nou kite, e kwa ki nou mete. E mon konnen i annan en kriz deor pour bann nouvo size, e nou pe eksplor sa osi, vwar kote ki nou kapab en pti pe pli reel avek lemonn konmela. Me mon tre kontan ki nou'n konmans travay menm avek, ti annan en proze nou'n travay avek Labank Santral, kot nou pe fer financial education, ki mannyer nou enser li, e bann lezot partener ankor, pour nou kapab anmenn en progranm skoler bokou pli relevan e ki relye avek larealite. E relye osi avek ledikasyon, en curriculum ki pou sarze, byensir, letan nou pe ekout PS pe koze regarding ledikasyon, parey nou'n dir, i annan bann keksoz ki petet Minis Ledikasyon pou enplimante, nouvo keksoz, i annan ki pou ganny retire, me selman i enn ki pou ase sarze, e osi zanfan la bomaten, zot osi bann ki pe desann, zot osi, i depan en pti pe lo zot pour met zefor, zot osi pour kapab adapte avek bann keksoz ki kekfwa ki ti la, oubyen bann keksoz ki pou nouvo, ki zot pou bezwen adapte zot lekor avek, sinon pour ranforsi nivo ledikasyon isi dan Sesel. Wi, Carol, e apre, zis pour azoute, parfwa nou annan bann manyel skoler, bann liv ki petet pa vreman adapte avek larealite. Donk, en lot pwen ki nou pe mazin ranforsi lo la, se lokalizasyon de manyel skoler, setadir devlop nou prop liv, devlop nou prop materyo, byensir, an servan lekspertiz nou bann profesyonnel Seselwa. Nou konnen i annan detrwa nou bann profesyonnel ki'n etidye bann diferan fason manyel skoler, apre bann teks pedagozik, ki mannyer nou pou travay bann teks. E nou annan osi bann ansyen travayer ledikasyon ki mon konnen zot spesyaliz dan fer liv, vwar bann diferan konteni, en mannyer ki ler zanfan pe aprann, i vwar, i santi li ladan. Nou apresye bann keksoz aletranze, me selman nou konman en Seselwa, nou lidantite, nou bezwen fer li sorti en pti pe pli for. Li ganny rekonnet osi. Vwala, fer li sorti en pti pe pli for e fyer nou lidantite, fyer nou en Seselwa, me anmenmtan ki zanfan i aprann, i vwar, i kapab konpare konteks enternasyonal, me osi konteks lokal. PS, anmenmtan ki nou pe ale, i annan bann teks, byensir, mon mazinen bann paran ase konsernen ki pe demande lo nivo ansenyan, i pe dir, i annan en ta ansenyan, i dir pa manti, i annan bokou, bokou bann bon ansenyan, me selman parfwa, laplipar ditan, ou war sa bann bon ansenyan, zot in ganny tire dan lansennyman, zot in met dan lofis. Plito en konsern. OK. Letan ou pe gete. Well, Carol, pour tire dan lekol, pour ganny met dan lofis, mon pa kapab fer gran komanter lo la. Me selman mon konnen i annan de trwa ansenyan ki parfwa i bouze, rezon medikal, mon pa pe dir tou ki'n ganny tire, me selman mon konnen i annan, in fact, nou annan en ka la ki nou pe gete ki mannyer nou pou adapte, akoz rezon medikal. Me selman bann ansenyan ki ganny met dan lofis, sa pa anpes zot kontinyen donn en led kot lekol. Vwala. Vwar ki mannyer nou kapab, nou osi ede. In fact, anfet, lannen pase, menm lannen avan, minis i ankouraze bann zofisye kot minister, kot nou kapab ede avek en size, ouswa avek en lekol, pour nou donn koudmen. E i annan zofisye dan Minister Ledikasyon ki ti ale dan lekol pour ede avek bann diferan laspe laprantisaz, ler zot kapab. Me selman, son pwen i valab. En pwen ki valab, PS pa'n donn tro gran detay, me selman in dir pa kapab donn tro, me selman, vwala. Selman pa anpes zot donn en koudmen letan led i bezwen, sirtou kot i annan mankman ansenyan, petet dan serten lekol. Wi, Carol, sa i enn nou bann pli gro defi, mankman ansenyan. Me selman nou pe sey nou mye pour nou kapab ranpli bann plas vid. Me mon profit sa lokazyon pour koz en pti pe, mankman ansenyan parfwa i baze lo konportman zanfan. Kot lemal ou a krwar in vin byen. Kot ler ansenyan pe met lord, paran i pou step in, ouswa zanfan i pou konsider sa konman en lapros militer. I pa en lapros militer, i en lapros disiplin zanfan. E bokou zot, zot krwar zot kapab fer sa ki zot oule e ganny les pase. Me sa lannen, nou pou kontinyen siport lekol lo kote laspe disiplin, e tou zanfan ki pa an liny avek bann regilasyon lekol, e menm paran, pou ganny deal avek parey nou abitye. Zis pour nonmen, pandan sa dernyen 3 an, nou'n konmans ban, entrodwir nou ban, i annan kat paran ki ti vin lo lakour lekol dan bann ka separe, pour ensilte ansenyan. Wi. E nou, nou pa pe toler sa, nou pou kontinyelman sa lannen ranforsi nou lo kote disiplin, e nou ban zot pour en an. E si fodre, apre sa en an, zot revin ankor, nou pou renouvle. Si zot kontinyelman kontinyen avek sa latitid, menm lapros. Avek sa latitid, kot zot pe vin harass ansenyan e vin lager or zour ansenyan. Mon krwar nou devret dekouraz en pti pe plis sa bann lapros, dan plas asize, filme, aplodi e fer lemal vin byen, mon krwar, me selman mon respekte, mon salye tou bann dimoun ki kondann sa bann sitiasyon parey. Parfwa, i tant pour fer nou krwar pour dir i annan sa malantandi ant zanfan avek paran, keksoz ki'n ariv kot lekol. Byensir, letan sa zanfan i pe ariv dan lakour, byensir lekol in pran aksyon disipliner avek li. Letan sa zanfan pe ariv kot lakour, nou pa konnen ki mannyer in al rakonte, keksoz ki mannyer in enterpret laba, e se sa ki fer sa paran, parfwa, san konnen vreman ki'n arive, i tourn kot lekol, in fer sa bann problenm. Mon krwar parfwa i annan sa malantandi prezan ki bann ansenyan, zot war zot en pti pe kwense lo sa bout la. I vre, Carol, me selman mon ti a kontan pa met tou paran dan menm sak. I annan paran ki pou vini kalmeman, swa i pou call, i pou call avan, swa i pou call kot sa lekol direk, swa i pou call kot minister pour li ganny en leksplikasyon. Pa tou paran ki pou ale, pou al fer sa bann tel ensinifyan parey, pou al pik zip, ouswa pou al fer kankan avek ansenyan. Donk, bomaten, mon pran sa loportinite pour remersye osi bann paran ki pe travay avek lekol pour nou kapab bouz devan. Me selman wi, ansenyan laplipar ditan i degoute, akoz i annan zanfan i krwar i kapab vin ansarz ansenyan. E sa ki pli tris, se ki de trwa paran i siporte. Me nou konman en minister, nou kontinyelman kondann sa bann aksyon parey. Bezwen mazinen osi ki ou anvoy ou zanfan lekol pour aprann en laprantisaz ki demen i a sorti konman en bon zelev pour li demen ganny en travay pour ed ou kot lakour. Byensir, Minister Ledikasyon avek lansennyman dan lekol i fer son bout, me selman kot lakour osi, mon krwar i annan sa bout aksyon disipliner, i pa la kot lekol li. Laba osi kot lakour, it start at home, it ends at home. Letan nou pe get sa bann keksoz koumsa. Epi, yes, byensir, prezan, nivo segonder, pour sa lannen 2025, mon konnen segonder i annan en pti pe plis presyon li ki primer, ki mannyer keksoz pou marse? Donk, segonder, byensir, nou pe koz bann gran zanfan. Bann gran zanfan. Apartir, i annan i vini 12 an ziska 16 an. I annan menm parfwa i annan 17 an. Carol, mon pou onnet avek ou, lo kote segonder nou annan en pti pe defi, sirtou lo kote mankman ansenyan. Me selman resaman, mon menm ek mon lekip, nou'n al lo en misyon pour nou sey recruit bann ansenyan, akoz lokalman nou met ladvertisman, ou ava ganny enn de, me selman i pa pou ase pour siport lekol, pour kouver partou. E la mon profit sa lokazyon pour lans en lapel pour tou bann ki anvi donn en koudmen. I annan deza ki vini konman part-time, i annan i vini konman relief teachers, i vin donn en koudmen kot i kapab, nou apresye sa. E nou lans en lapel pour tou bann ki anvi vin ed nou sa lannen, nou laport i ouver. E nou annan defi, sirtou lo bann size matematik, lasyans, e la lasyans nou pe koz biyolozi, nou pe koz fizik, nou pe koz chemistry osi. Me mon pou dir, mon felisit lekip ki pe travay, bann divizyon resours imen ansanm avek divizyon sipor lekol, institutional support, kot nou pe travay ansanm pour fer ki sa recruitment i mars ase byen, ase softly, e esperon ki nou kapab ganny nou bann ansenyan pour stabiliz lekol dan sa premye trimes. I annan tou en prosedir. Parfwa dimoun deor i krwar ki sa i en keksoz ki ou fer otomatik, vitman, me i annan en ta negosyasyon, i annan en ta keksoz ki pase an deor rido, ki ou pe sey remedye, zis pour nou kapab fer lekol bouze. Donk, mon remersye tou bann ki ase pasyante e tou bann ki konpran ki ledikasyon i pa en latas fasil e ledikasyon i pa en keksoz zis Minister Ledikasyon. I en kominote, i pran osi tou bann minister pour vin donn nou en koudmen, pour konpran nou. E lannen pase, i byen mon pe koz tou minister, parfwa nou ganny bokou release, e nou vwar ki bann ansenyan pe sorti dan lekol e curriculum time i ganny afekte, sa i en pwen ki nou bezwen koz lo la. Me apre i annan osi bann paran ki tir zanfan dan lekol pandan letan plis ki en semenn, de semenn, e i annan pour rezon medikal, sa nou konpran, e i annan bann diferan emergency lafanmir, sa nou konpran parfetman, e zot ekrir ou, swa zot atas zot papye dokter avek, me ou pou sirprann, Carol, ki nou ganny bann let kot zis paran pe tir zanfan dan lekol e i mete dan son let tou pour al shopping. Just like that? Wi. E nou lans en lapel pour paran pour pran en pti pe plis responsabilite kot i konsern ledikasyon zot zanfan. Akoz i vin en presyon lo lekol apre. Ou tir ou zanfan en semenn, de semenn dan lekol, apre zot demann ansenyan pour anvoy leson separe. Sa ansenyan osi i annan lakour. Sa ansenyan osi i annan fanmir, i annan santiman, e i annan kantite keksoz pour li fer. Sa ansenyan ava fer provizyon, si i annan en rezon medikal ouswa emergency, i ava travay avek sa zanfan. Me pa zis nou tir zanfan ler nou anvi e i pe mank lekol. Ou konpran? Konmsi mon krwar i mank en pti pe plis sansibilizasyon e rezonnman. Vwala, e rezonnman. E lekol i advise sa bann zanfan, akoz zot let i pas atraver head teachers, me still, paran i deside tir zanfan dan lekol. Me apre, i annan en lenpak lo zot evalyasyon e legzamen. Me lo kote koumsa, PS, I napa okenn keksoz, okenn aksyon disipliner, i dan code of conduct ki Minister i pran pour petet lo sa bout la? Me selman zot dir ou sa i zot zanfan. Zot tir zot zanfan, e ou pa pou kapab anpes zot aste tiket or bar zot lo airport. Nou konpran si i ava en zour, de zour, me pa en semenn, de semenn, kot apre zot pe redemann tou sa bann ansenyan leson, sa bann ansenyan osi. Zot annan en schedule e en plan travay pour zot travay avek. Donk nou bezwen respekte louvraz nou bann ansenyan e respekte lorganizasyon lekol osi. Vwala, en pti pe, sirtou en pti pe plis responsabilite, akoz nou bezwen mazinen, en teacher osi, i pa zis kot lekol ki i pe travay. Ler i ariv dan lakour, i met son sak dan lakour, i kontinyen avek leson, pe prepar leson pour lannmen. Koumsa ki i ete pour li go back, par egzanp, pour en serten endividi, i en pti pe, it's a load. It's a bit tough. Alors, paran, nou pran en pti pe responsabilite. Annou al en kou lo nou bann text. Bann ki'n dir, bonzour, mon byen dakor avek PS ki'n dir lo konportman, fodre fer keksoz pour sirtou laklas en pe anba ou, ki oule aprann i perdi, sirtou avek bann keksoz parey bully, ler zot fer sa bann problenm, teachers pa devret entertain zot, teachers i bezwen atenn zot lobzektif, e zanfan lafet rime, zot fer menm legzanmen e zot reste deryer menm, fodre serye avek sa bann keksoz. Sa dimoun ki pe ekout nou la bomaten, mersi pour kontribisyon. Mersi, ki dir i tre, tre dakor avek sa ki nou dir. Apre tou, nou pe dir ledikasyon, e ledikasyon, i annan bann mo ki mars avek responsabilite, laprantisaz, tousala, byensir ki i mars avek. E apre, dimoun in dir, bokou zanfan pe soufer si ou ekout paran, si ou ekout paran avek toulezour, bann problenm toulezour lo semen. Nou pa pou tro okouran sa bann keksoz, se bann zanfan pa vin kot mis pour dir ki zot problenm, kekfwa bann problenm sosyal ki pa ariv o nivo ou lofis, petet. Nou annan bokou. En ler, menm bann zofisye Minister Ledikasyon, nou demann nou lekor, eski nou en Minister Ledikasyon ouswa ankor nou en Minister Sosyal? Sosyal. Me selman i form parti nou manda. Nou annan bokou problenm sosyal ki on the rise, mon krwar, i annan en pe lannen la. E prezan sa i pran bokou letan bann ansenyan, direksyon lekol, e nou osi kot Minister Ledikasyon, kot ou vwar nou toulezour pe deal avek bann diferan ka. Me mon salye louvraz bann ansenyan e osi bann counsellor ki fer en louvraz fantastik ek nou bann zanfan dan nou bann lekol, akoz en ler ou a krwar dan plas teach, ansenyan pe fer plis en pti pe counselling. E sa i vin, i form parti. Retard nivo laprantisaz sa? I annan en lenpak, Carol. I annan en lenpak. E ler nou dir sa statement ki ansenyan i pilye lasosyete, mon krwar tou sa bann keksoz i devret pran an kont. Akoz zot pa zis ansenyan, zot parey en manman, zot fer lapolis, zot fer gard, zot fer, bon, lapolis ek gard menm sa, zot investigate, i bokou louvraz lo nou bann ansenyan. E se pour sa ki mon dir, pa en louvraz fasil, e 2025, i en nouvo defi ki zis bann brav ki pe pran sa soulye pour al lo fron batay, mon kapab dir. It's tough. Pour mwan, pour dir, pour ou vin en ansenyan, it's tough. Menm pour ou pran sa letid, byensir, it's tough. Alor, sa, annou pa fer li vin pli grav ki sa, parey PS in dir, i annan en defi lo kote ansenyan pour kapab kouver tou lekol. Alor, it's tough being en ansenyan, nou kapab, si nou kapab mazinen, i annan bokou pour fer. Plis i annan lobligasyon lakour, letan i fini kot lekol toulezour. Alor, annou zis mazin en pti pe lo sa kote. Bann lezot text, PS i dir, bonzour Carol ek PS Ilanten, mon konsernen kote sa bann grander zip ki sa bann fiy segonder i mete. Lontan ti napa sa kalite zip ki zot mete konmela la, si ou bese, ou a antye anba zot, eski zot pe sey pran aksyon ek sa bann kalite keksoz? Si mon azout ankor, mon pa konnen si ou'n ganny sans war sa pti video ki pe pase. Lasanble Nasyonal Lazenes osi, zot osi, zot donn zot pti bout ki zot in donnen regarding sa bann style seve, seve long, koman i pou koupe, e si nou met li avek liniform osi, PS. OK. En konsern ankor. Mersi sa dimoun pour son kontribisyon e menm son komanter ki tre valab. Byensir, i annan zip i tro kourt. Parey mon ti pe dir ou, dan plas focus lo ansennyen, nou vwar teachers pe pran plis letan pour al deal avek bann problenm ZIP, sirtou. Pa zis ZIP, nou annan, me selman ou ganny plis avek bann fiy, avek sa bann pti ZIP. E la, ler zot ganny anvoye dan lakour, ou vwar ki i annan menm paran i konplent, "Ah, sa sel ZIP." Konmsi toultan zot vin ek de trwa leskiz, sel ZIP ki annan, me selman pa sel ZIP ki annan, i annan lezot ZIP. Ler ou anvoy sa zanfan dan lakour, apre i retournen avek en ZIP en pti pe pli long. So, nou pe demann paran en pti pe zot korperasyon. Vre, i annan sa bann ZIP, en ler ou a krwar zot pe al anvil dan Sanmdi, si zot met en pers ouswa en telefonn ladan, i fini monte. Donk, sa i vre. E apre, lo kote hairstyle, byensir, in annan en viral, en deba enorm ki nou osi kot minister nou'n konmanse en pe letan pour reviz Code of Conduct. Anfet, i annan en travay ki'n fini konmanse, e dimoun in pe sirkile deza, me i en travay ki nou ti partaze avek bann dimoun kot Minister Ledikasyon e osi bann head teachers pour met zot bann komanter, en mannyer nou a kapab finalize lo kote seve. E ozordi, dan son lanons, dan son diskour, Minis pou fer en prononsman lo bann diferan keksoz ki nou pe met an plas. Me selman seve i en issue. Pli gro issue, li, mon krwar. I en issue. I en lager sa. Vwala, i en lager. Donk, nou osi lo kote Minister Ledikasyon, apre diferan konsiltasyon, i annan resers ki'n ganny fer, survey, ki'n enkli zanfan, paran, nou bann partener, en gran diskisyon in ganny fer, e nou'n ekoute. E pli tar dan lazournen, zot ava tann plis, e apre en dokiman ofisyel a kapab sorti boner sa term. Vwala. Pour plis detay e lenformasyon regarding sa pour ou ki'n text, byensir, Code of Conduct, sirtou seve, byensir, Minis pour Ledikasyon pou adres, byensir, Sesel ozordi, pli tar dan lazournen ozordi, i a ganny plis detay e lenformasyon, e apre sa, i a ganny kominike, en release ki pou sorti regarding sa bann keksoz. Esperon ki bann paran i a buy tou sa. Mon vwar, mon konnen larantre ozordi, ou a Vandredi ki'n pase la, Vandredi dernyen, ou a zanfan i ankor pe pase, kouler i ankor dan latet, pankor al koup seve, pe esper sa dernyen ler. Yer, anefe, yer ti annan, ti pe pase avek kouler. Mon pa konnen si yer swar zot in sey aranze, akoz zot konnen pour dir zot dan baro lekol, zot pa pou antre avek sa bann kouler. Ouswa petet zot in vwar sa dokiman ki pe sirkile prezan. Sanmenm sa, in fer en pti pe konfizyon, sa dokiman letan in sorti an menm tan avek sa pti video Lasanble Lazenes kot in met en pti pe presyon. Mon kapab vwar, mon pa konnen si ou'n ganny sans vwar PS kot in met en pti pe presyon, kot i pe dir, akoz i annan serten lekol prive ki fer antre, ki zot zanfan i seve i dan lese fer, me selman zot antre e zot ledikasyon i marse, eski sa i vedir ki Minister Ledikasyon osi, i pa vedir ki si sa zanfan seve i long, si in met son sanza, si in met son wig, si in met son zafer, sa ki pou disturb sa zanfan nivo ledikasyon, en pti pe keksoz la, mon pa konnen si in ariv dan lofis. Wi. Yes. In fact, ler bann video i sorti, toultan ou pou ganny de ouswa trwa fwa, me selman konpar nou avek bann lekol prive, i pa toultan en keksoz pozitiv, me selman i annan keksoz ki nou kapab pran ladan. E lekol prive, ou santi ki zanfan i pran, mon pa konnen si akoz zot paran pe pey sa ledikasyon, donk rezilta i en keksoz ki zot travay for lo la, ki nou, nou ti a swete nou bann zanfan dan nou lekol piblik i konsantre lo la osi. It's one thing pour ou annan ou style seve e i en lot keksoz pour ou kapab delivre dan sa ki konsern ou leson. E latitid osi enportan, Carol, i annan fason fer keksoz, i annan fason dir keksoz, e i annan fason enterpret keksoz. So, mon pou kit sa pti bout la. Poz sa la. Mon poz sa la. Apre, petet pandan term, nou a kapab elarzi lo la. Vwala. E annan bann lezot text ki dir sa bann ki bully, i fer sa, i fer avek sa lannen, sa pe koz sa lannen 2025 la, PS, i dir sa lannen, sa bann ki pe fer bully, ou pou tann lager paran avek paran, akoz i annan bokou zanfan pe soufer, e parfwa teachers i fatige avek menm zanfan, e menm pa kapab kontrole, fodre pa anpes zot fer sa. PS, silvouple, la madanm pe demann ou, pe plor ou, PS, silvouple, ed nou, paran ki pe plere akoz sa. Parey, i annan parfwa ki zanfan i vreman, vreman agresiv, ki paran napa kontrol lo la. En kantite, Carol, e i sagrinan akoz sa bann lager la, i konmans dan lakour. Parfwa, i de paran, e problenm i vin escalate, i vin debord dan lakour lekol. E lansenyan i vwar li pe deal avek problenm ki'n konmans lo en estate, ouswa dan en vilaz, pour li kapab deal avek. So, bullying i en keksoz ki, ler nou get bann catalog of cases ki lekol i prezante, i anvoye, i annan diferan case. E parfwa, tou pti keksoz, i annan dimoun i label li konman bullying. Bullying i en repeated offence, i pa zis en keksoz ki one go, me selman mon pou admet ek sa madanm, i annan zanfan ki vin lekol zis pour fer son lavi, fer lavi son kanmarad malere. E nou deal avek sa bann case, e parfwa, lofis, nou klinik, menm anba kot Minister Ledikasyon, nou annan en klinik ki bann sikolog i servi, i en pe tro pti pour bann case ki nou annan. I ranpli konmsi annan? I ranpli. E kantite dimoun ki nou annan pour deal avek sa bann sitiasyon ki kontinyelman on the rise, i alarman. E nou vwar laliny dan koulwar kot Minister Ledikasyon, zis pour zot i annan pour vin swiv bann diferan terapi ki nou bann sikolog i donnen. E menm sa bann bully, i annan bann sesyon ki nou fer ek zot. Mwan, bann zanfan, i annan en progranm ki en sikolog i fer, ek bann zanfan ki nou pou dir in en pti pe pa lo sa laliny ki nou ti a swete. En lot nivo, non? En lot nivo, e i annan bann progranm ki nou fer pour zot kot Minister Ledikasyon. Me selman i devret lo en pli gran lanpler. Nou annan sa Alternative Education Program ki nou anvi met li lo en pli gro lanpler, kot bann zanfan ki pa pe kapab reste asize dan laklas ouswa fer travay konkret kot lekol, i ava kapab vin lo sa progranm. E tousala i demann resours, resours an term resours fizik, resours imen, e i pran letan. So, en kantite travay nou annan pour nou fer, Carol, i pa en keksoz ki prezan ki nou pe al konmanse, me i en keksoz ki nou pe travay lo la, e mannyer ler nou kickstart, nou pa vwar nou avek bann mankman. Byensir, pa tou keksoz ki pou parfe, ki pou'n pare, me travay la parey nou dir. Wi. E mon salye zefor bann dimoun ki parfwa mon santi zot en pti pe overwork, zis pour nou kapab deal avek sa sitiasyon. E la mon pe koz bann zofisye kot Minister Ledikasyon, e menm bann dimoun dan lekol, bann ansenyan avek travayer lekol. Bann dimoun nou Praslin osi in leve, bonzour, bann dimoun nou Praslin, mon krwar PS pe koz o nivo Sesel, byensir, bann dimoun Praslin osi, Mary pe dir bann ankor, nou pe koz liniform ki swa i tro kourt, e vwala, en pti pe PS in donn en pti pe leksplikasyon, me selman pa tou, in dir poz sa lanmenm akoz pou annan en kominike, byensir, ki pou sorti pli boner. Bann lezot teks, i dir koumsa, be wi, bully i partou, ankor nou pe met lanfaz, mon krwar bully la i vin problenm. I dir zanfan, sa bann zanfan ki ganny bully, zot vreman fer lapenn, paran osi i devret konn code of conduct pour pa war li dan kordgard. Sa i enn, PS, si mon pran en lot, i dir, bonzour Carol, mwan mon past teacher, mon'n remarke ki pour sa 5 an, pour sa dernyen 5 an, in napa ase meeting pour ekout bann teacher lo zot fristrasyon. Akoz teacher pe kite, pa zis akoz konportman, me akoz enn deryer lot sanzman la pour la dan minister, la pour la dan minister ki'n vin en presyon lo teacher. Silvouple, eski minis sa lannen i kapab get en pe de sa sitiasyon? Mon minis pe note. PS pe, sorry, mon PS pe note, i pe ekrir an menm tan. Carol, lo kote meeting, in fact, minis ti lans sa linisyativ Teacher Led Forum. Tou lekol i annan en reprezantan ansenyan ki zwenn avek minis, ek bann zofisye Minister Ledikasyon par term. Parfwa zot zwenn plis ki en fwa dan en term, me parfwa zot zwenn kekfwa en fwa par term. Donk la, sa reprezantan, sa teacher ki reprezant son lekol pour sa Teacher Led Forum, li pran tou bann konsern e i anmenn devan ler zot zwenn ek minis. Petet sa ansenyan li pe dir, kot ou vwar tou bann ansenyan ansanm. Me ki minis in fer, in kre sa platform pour ki i annan en reprezantan dan sak lekol, i ganny en moman, e sa en minimum 2 zertan, ki mon, de trwa meeting mon'n attend, me pa toultan ki nou kapab attend, minis i zwenn avek bann lezot zofisye, i pran bann pwen ki bann ansenyan i met devan. Petet sa ki ansenyan i pe dir i valab, petet li i ti pe dir en pli gran group. Me sa lannen, minis in menm anonse dan head teachers meeting, i pe pran en zour pandan term pour pas kot sak lekol pour li rankontre avek bann ansenyan dan plas. Zot desann kot Minister Ledikasyon, li i pou al anver zot dan lekol, e mannyer sakenn a ganny son pti slot, e si i pa posib pour li war tou dimoun an menm tan, apre i a kapab fer en meeting pli ouver ki i ava ganny sans koz ek zot. Me selman sa Teacher Led Forum i en linisyativ Minister Ledikasyon ki'n ganny fer, si mon pa tronpe, depi 2022, kot minis i zwenn tou bann reprezantan dan sak lekol e lekol i ganny reprezante. Vwala, bonn nouvel, PS, byensir ki minis i pou pran en zour ki pou pas dan bann lekol, byensir, pour tann zot en pti pe pli byen, san ki zot bezwen disturb laklas pour zot desann anba kot Minister Ledikasyon. Alor, zis, parey nou dir, atann lekou, ler minis i a pase, met zot problenm deor, byensir, e koumsa tou keksoz i ava mars byen, bann fristrasyon petet i a ganny amelyore, si pa kapab eliminen, petet pti a pti i a kapab amelyore. More questions coming in. Bonzour bann madanm, bonzour osi. Bonzour. Eski zot annan en progranm super checks lo bann, byensir, lo bann gutter, surroundings of school, rakor kase, akoz lannen pase mon pti fi ti ganny deplis son lipye lo en slab ki ti devire, bles li. Annefe, en teks ki ti'n vini pli boner, byensir, konsernan, byensir, lanvironnman lekol ek sa bann zafer rakor deor, slab, septic tank, PS. Zis pour tir en laliny lo la. Wi. In fact, Carol, sa pwen i valab, mersi madanm or mesye pour sa pwen. Avan konmansman lekol, toultan nou demann direktris ou direkter lekol pour fer analiz en pti pe zot sitiasyon. I annan i fer sa tre byen, lamazorite zot i fer sa tre byen, pour gete ki bann hazard ki nou annan otour lekol. E ansanm avek nou unit Health and Safety, nou travay lo la, akoz byensir ler nou ganny bann lenspeksyon, i annan bann keksoz ki nou bezwen travay ansanm avek lazans lenfrastriktir e swa bann lezot partener pour amelyor lo la. E petet mon a profit sa lokazyon pour senpatiz ek sa paran ki son zanfan in ganny sa, in ganny blese. Me nou pe travay ansanm, Health and Safety, ansanm ek nou bann partener pour nou kapab amelyor bann sitiasyon otour lekol. Vwala larepons pour reasir ou, paran dan lakour, i pe ganny tyeke, byensir, i an diskisyon. Good morning, Carol. Just asking, how do the school come up with the curriculum, especially for primary? How do the school come up with the curriculum, especially for primary? I pa lekol li, i en tim. Mon pa pe konpran son kestyon. Ki mannyer lekol i vin, ouswa i pe dir lo kote minister? Akoz i dir, OK, mon zis repran sa pour ou ki'n text nou, kekfwa zis redir nou, just asking how did the school come up with the school curriculum, especially for primary? I feel that it is rushing the student and a bit realistic. Petet zis reanvoy en pti pe plis detay, PS i a gete dan ki fason i kapab ed nou, i annan dimoun ki'n call, in demande si zot pe liaise direkteman avek NCC. Si nou pe liaise direkteman avek NCC. An etrwat partenarya, petet bann problenm sosyal, bann problenm bullying ki zanfan i gannyen. In fact, NCC i enn nou bann partener kle. Mon apresye ki lannen pase nou'n kapab fer bokou referrals avek zot. Nou travay tre byen avek NCC, CEO Margie e menm Miss Fatma avek zot lekip. Nou remersye zot en kantite. E sa ki mon apresye avek NCC osi, se ki zot pare pour asiste nou bann ansenyan ki pe pas dan en moman difisil. Zot annan, byensir, bann laklas parenting, e petet si sa dimoun i santi li pli konfortab pour li al ek en dimoun an deor ki pa kot ledikasyon, byensir, i annan pe swiv gidans nou bann sikolog, ler i ariv zot detrwa keksoz, si zot anvi, me si zot santi zot en pti pe pli alez pour al an deor, e la, mwan, mon lofis, ouswa bann lezot dimoun kot minister, nou lyez avek NCC. E la zot vwar sa bann ansenyan. E mon tre satisfe avek de trwa sesyon. Menm si mon pa'n attend, me selman feedback ki mon'n gannyen, bann sesyon ki zot in fer avek de trwa nou bann ansenyan, in ed zot en kantite dan zot lavi personnel. Zot soulaze. Akoz ansenyan, parey mon dir, zot, nou bann imen, nou annan santiman, nou osi nou annan lakour, nou annan, parfwa i annan bokou ki pe fer fas avek bann problenm sosyal. Donk, we need to take care of ourselves. Nou bezwen, parey nou dir, water yourself so you can water others. So, NCC, lo sa kote, mon ti a kontan salye zot en partner kle, sa vedir. Zot en partner kle, byensir, e nou travay tre byen avek zot. E nou swete ki sa lannen 2025, zot kontinyelman donn nou sa sipor ki nou bezwen. Vwala larepons pour kestyon pour ou ki'n call, byensir, en partner kle, NCC, avek Minister Ledikasyon. Mon war bonpe text pe tonbe, mersi pour zot kontribisyon, me petet mon a pran de trwa avan nou konklir, PS, byensir, mon pou kapab gard PS akoz PS i fer mon byen konpran pour dir i pou bezwen ariv Minister Ledikasyon en pti pe avan 8 er, me selman, nou a pran en dernyen text, mon krwar sa enn i pli valab, ki osi bann lezot paran ti pe demande. I dir, be demann PS, ki ler, vre ler lekol i devret konmanse, ki ler baro i devret fermen akoz SPTC, bis SPTC i pri dan trafik par ler. Bon, Carol, mon kontan sa pwen in leve. In fact, mon pa ti'n mazin li, me selman i en pwen tre enportan. I annan zanfan i vin lekol an retar en fwa, de fwa, e nou konpran. E bann lekol, nou dir 7 er edmi, e i annan landrwa baro, dernyen ler i ferm 7 er 45. Lannen pase, nou'n ganny bokou ka kot menm zanfan, pour en semenn, de semenn, i ariv 8 er 10, 8 er kar. Si i annan en problenm avek bis SPTC, ouswa i annan trafik, e en group ou pe vin an retar, sa i oke sa. Me pa zis ou tousel, i annan en lord, konmsi ler zot pou vin adilt, keksoz ki lekol pe sey fer, bann ansenyan, direksyon lekol pe sey fer, se ki disiplin sa zanfan pour ki ler i al dan en lanplwa, i deza annan en konmansman. Ou konnen, Sesel in vin en landrwa kot parfwa ler ou disiplin en zanfan, ou a krwar ou pe pini en zanfan, kot lemal in vin byen, me nou, nou pou kontinyelman stick avek nou bann regilasyon. Si in dir ou 7 er edmi, nou a konpran en zour, de zour, i arive ou vin an retar, e nou konpran, e la paran i call ouswa i enform ou. Me ou pa kapab ou, i annan i reste obor lekol. 5 minit marse obor lekol, zot ariv 8 er 10, 8 er kar. Nou pa pou kapab kontinyen entertain sa bann sitiasyon parey. Lekol i annan son lord, e nou pou respekte lord lekol. I annan lekol i fer 7 er edmi, e i annan baro i fermen 7 er 45, e menm 7 er 50. Akoz nou bezwen annan en lorganizasyon. I annan sa contact time, kot ansenyan i vini, i pran rezis, si i annan lenformasyon pour li pase, i pase ek son zanfan, si i annan sa moman lapriyer, sa moman koze, ou pa pou kapab toulezour pe vini 8 er 10, 8 er kar, baro in fermen, e fer leksepsyon. E la nou pe enplor bann paran, silvouple, pa fer nou louvraz fasil, me fer pour zot osi, annou korpere avek lekol. Me si, Carol, mon pe dir, i annan keksoz, en retar bis kot tou zanfan, sa nou ava konpran, me selman pa toulezour, from Lendi ziska Vandredi, ou pe vin 8 er kar. Sa nou pa pou tolere. Vwala, en pti pe, ou ki'n demande lo konsernan bann ler, e sa bann ler i pour tou lekol, primer, segonder, tou. Wi, me i annan lekol i fer son ler 7 er edmi, i annan i fer 7 er 45, i annan i fer 7 er mwen 10. E tou paran i okouran. Ler i fer meeting, parents meeting, ouswa dan primer sirtou, zot anvoy bann pti not. So zot okouran ki ler baro i fermen. Sa vedir, e napa leskiz la. Non, Carol. Osi senp ki sa. Vwala, ozordi bomaten, mon apresye zot tou ki pe donn zot kontribisyon. Mon mazinen petet, si nou kapab, mon a demann PS pour retourn ankor pandan lannen. Petet nou a vin abord bann lezot size, me ozordi strikteman, nou ti pe koz lo curriculum 2025, byensir, pour primer avek segonder. Nou'n debord en pti gin, nou'n pran zot kestyon, menm si pa ti spesifik, me selman nou'n debord en pti gin, e PS in la, in eksplike, in donn son larepons. So regarding, mersi pour zot kontribisyon. Mon demann zot leskiz pour bann ki ankor pe kontinyen text nou, mon pa'n kapab pran zot text, me selman, byensir, nou pou zwenn Minister Ledikasyon ankor, byensir, diran lannen pour nou kapab koz ankor lo bann keksoz, pour nou vwar keksoz ki mannyer i ete, akoz la i zis konmansman lannen, e pli tar nou ava gete mannyer keksoz i ete. PS, mersi bokou pour fer letan pour vin zwenn mwan ozordi bomaten, e nou apresye, byensir, ki nou kapab ganny ou pour nou elabor en pti gin curriculum 2025, ki mannyer i pou marse. Mersi, Carol, e petet avan ler mon kit zot, mon ti a kontan remersi tou bann dimoun ki'n anvoy zot kontribisyon, e mon vwar lespas pour mwan vin ankor dan Bonzour Sesel pour reponn bokou kestyon. E petet bann zanfan dan lakour ki dan bezwen, paran ki pe vwar li difisil pour fer de bout zwenn, mon ti a kontan relans lapel pour bann paran apros lekol, akoz i annan nou fon Makarios ki pour en bon pe letan nou pe fer, kot i ed bann zanfan lo kote bann supply lekol ki zot bezwen, ki swa sak, iniform, e osi nou annan nou dedicated fund ki zot kapab apros lekol, vin ranpli zot form pour zot kapab ganny lasistans. Minister Ledikasyon, atraver gouvernman, nou reste committed pour nou kapab asir en ledikasyon pour tou nou zanfan. Mersi. Mersi, PS. Vwala, Sesel, sete PS Merna Elantin ki ti'n zwenn mwan ozordi bomaten, kot nou ti pe abord en pti pe lo curriculum 2025 pour tou lekol dan Sesel, e osi bann lenplimantasyon ki pou annan. Nou'n vwar defi, byensir, nou'n ganny bann successful stories, me alors korperasyon ant paran, ansenyan, byensir, i neseser, osi bann lezot partner kle ki avek Minister Ledikasyon e Sesel. Sa ti nou topik konversasyon.